Este es un audiolibro narrado automáticamente y generado por Google. ¿Cómo dejar de roncar? De Becky Ediciones presenta. Una producción de Confidential Concepts Limited. Adaptación sonora, Luis de la Vega. Asistente de producción, Paco Acosta. Con la voz de Marco Sabatero. Puesta en escena sonora del libro de Dr. Jean-Loup Derbo. Acerca del libro. 1 de cada 3 personas ronca. A partir de los 60 años, 1 de cada 2 sufre este tipo de molestia respiratoria. Sin embargo, hasta hace muy poco, el mecanismo del ronquido era impreciso y su tratamiento resultaba complejo en la mayoría de los casos. En la actualidad, el ronquido está considerado como una afección completa, la roncopatía para la cual existe curación. El ronquido es una señal de alarma a la que se debe prestar una atención extrema, para poder actuar con eficacia sobre sus causas, locales o generales. Gracias al Dr. Derbo, en este manual hallará una descripción de los diferentes tipos de ronquido, los tratamientos, la importancia del sobrepeso y la necesidad de una buena alimentación, las medidas preventivas y todo lo que usted debe saber sobre el ronquido infantil. Cómo luchar contra los diferentes tipos de ronquido, posturas, masajes, gimnasia muscular, tratamientos médicos. Este libro, ilustrado con muchas tablas y dibujos, responde con precisión a todas las preguntas que se pueden plantear las personas afectadas. Jean-Loup Derbo, antiguo médico internista del Hospital de París, es otorrinolaringólogo. En sus consultas, ha llegado a curar a bastantes pacientes afectados de ronquido crónico mediante la cronodietética. Está muy interesado en las técnicas y hábitos que permiten disfrutar de una vida sana. El contenido se divide en los siguientes capítulos. Prólogo. Introducción. Primera parte. ¿Qué es el ronquido? Capítulo 1. El origen del ronquido. Capítulo 2. ¿Es el ronquido una enfermedad? Capítulo 3. ¿Cuáles son las causas del ronquido? Capítulo 4. Estudio del propio ronquido. Segunda parte. ¿Cómo combatir el ronquido? Capítulo 5. El tratamiento del ronquido. Capítulo 6. Las medidas preventivas que deben ponerse en práctica. Capítulo 7. Lucha contra el estrés. Tercera parte. El ronquido infantil. Capítulo 8. Los trastornos respiratorios nocturnos infantiles. Capítulo 9. Tratamientos del ronquido infantil. Conclusión. Y el último capítulo. Glosario. Mi más sincero agradecimiento al profesor Charles Frech, jefe del Departamento de ORL del Hospital Americano de París, por el favor que me brindó al escribir un prólogo para este libro. Mi gratitud hacia él viene de lejos, ya que me enseñó muchas cosas, y solo puede igualarse a la gran estima que siento por él. Prólogo. Cuando el Dr. Jean-Loup Derbo me solicitó un prólogo para su libro, acepté con placer. Fue un médico internista brillante, despierto, un excelente cirujano y consultor, incansable y amable. Acabo de leer este libro, y he vuelto a encontrarme con el mismo hombre. ¿Qué síntesis tan brillante ha hecho? Pero, ¿por qué tratar un tema como este? Se han escrito muchos libros y realizado muchos informes sobre el ronquido. El del Dr. Derbo es una síntesis imprescindible. Nos encontramos con el médico, el cirujano, el homeópata, el dietista y también con el humanista. El lector no solo aprenderá lo esencial, sino que adoptará un modo de vida diferente que tal vez le haga cambiar profundamente.
¿Dónde está aquel joven de 20 años que era usted antes? Si se ha olvidado, Jean-Loup Dervaux, con su sentido común y su entusiasmo, le ayudará a recuperarlo para seguir siéndolo. Por todo ello, le doy las gracias. Escrito por Charles Fred. ORL, del Hospital de París. Antiguo jefe del servicio de ORL del Hospital de Foch. Responsable de la unidad de ORL del Hospital Americano de París. Miembro de la Academia de Cirugía. Introducción. Historial del ronquido. Entre el 30 y el 40% de las personas roncan, sobre todo los hombres. Este porcentaje alcanza el 50% después de los 60 años, tanto en los hombres como en las mujeres. Hasta hace muy poco tiempo, no se había hablado abiertamente del ronquido. Antiguamente era objeto de burla y, en el mejor de los casos, era considerado un defecto que se sufría en silencio. Algunos veían en él la imagen de una persona que gozaba de buena salud, plácida y floreciente. Otros una señal de descortesía. Hacer un historial completo y detallado del ronquido sería demasiado prolijo y no presentaría un interés esencial para el lector. Sin embargo, se pueden señalar algunos aspectos útiles para la comprensión y el conocimiento del fenómeno. Para ello se ha tomado el ejemplo de dos personajes famosos, cuyo ronquido pudo alterar su vida diaria e incluso marcar su destino. Por otro lado, la evocación de este fenómeno por parte de los autores clásicos refleja la opinión de los observadores de la época sobre el ronquido en sí, el roncador y las reacciones de su entorno inmediato. Finalmente, se hará un breve recordatorio de los informes médicos sobre el ronquido, informes que no siempre han sido comprensibles ni útiles. Son muchas las personas afectadas por el ronquido. Sin embargo, algunos autores han hecho famosos los ronquidos de personajes históricos o de ficción, en la medida en que estos han modificado sus vidas. En la antigüedad, Dionisio, tirano de Heraclea, era famoso por su obesidad, sus molestias respiratorias nocturnas y sus crisis de somnolencia diurna. La gente que le rodeaba, para que se mantuviera despierto o para despertarle, tenía que pincharlo con largas agujas que atravesaban su grasa hasta llegar a los músculos. Este es el ronquido patológico más antiguo que se conoce y que recoge la literatura en la actualidad. Napoleón, un personaje más cercano a nosotros y más conocido, poseía el morfotipo idóneo para roncar de manera grave. Cuello ancho y corto, mandíbula inferior prognática, obstrucción nasal y obesidad creciente en el transcurso de la vida. Sus biografías y los cuadros de la época ponen de manifiesto su sobrepeso progresivo, sus somnolencias diurnas con fatiga, y el descenso de la vigilia y de la actividad intelectual. Podría decirse, pues, que el ronquido de Napoleón le condujo más o menos directamente de Austerlitz a Santa Elena. Las referencias de la literatura clásica al ronquido son muy numerosas. A lo largo de los capítulos del libro citaremos algunos de los autores más importantes, de Balzac a Zola pasando por Flaubert, Maupassant, Mauriac, Pagnol y Dickens, quien ha dado nombre a un estadio evolutivo del ronquido. Los puntos de vista que desarrollan son múltiples y variados. Descripción de la persona afectada. Importancia y diversidad de los ruidos que emite. Importancia del sobrepeso en el ronquido. Relaciones del afectado con su entorno, el único problema que se abordaba en la época, y particularmente, las reacciones de su acompañante más próximo. Connotaciones de ansiedad y angustia unidas al ronquido, incluso al sueño. Medicina y ronquido. Hasta principios de los años 80 del siglo XX, las relaciones entre la medicina y el ronquido eran ambiguas. La existencia del ronquido es muy conocida, pero su proceso es impreciso y su tratamiento simplista,
descongestionar la nariz y dormir boca abajo. El velo del paladar se presenta, sin embargo, ante el observador quien, aunque localis más o menos la causa, no reconoce todavía que se necesita un principio de tratamiento. Esta falta de interés puede estar relacionada con la ausencia de gravedad aparente y con una cierta reticencia a tomar en consideración un síntoma que no le ha solicitado personalmente el paciente. La única referencia quirúrgica conocida de la época es la de Morand, cirujano real del siglo XVIII, que fue el primer médico que trató una complicación del ronquido, el edema de la campanilla, que en la época se llamaba campanilla extraída debido a la ablación de esta última, uvulectomía. En efecto, la medicina ha descubierto hace relativamente poco tiempo que el ronquido se corresponde con una asfixia que puede ocasionar complicaciones graves y que, en realidad, se trata de una señal de alarma. El ronquido se ha convertido en una afección completa designada por los médicos como roncopatía crónica, que comprende el fenómeno propiamente dicho y sus complicaciones. La evaluación de su gravedad se ha realizado a menudo retrospectivamente, mediante el ensayo terapéutico. La operación, que además de detener el ronquido, hace que el estado anímico general sea más satisfactorio, según han declarado espontáneamente muchos de los pacientes operados. Ha sido necesario que los médicos tomaran conciencia de las graves consecuencias que podía tener el ronquido para el organismo del paciente y que las soluciones, entre ellas la cirugía, aparecieran y se desarrollaran. De esta evolución médica podría hacerse un análisis feminista. Mientras el ronquido era solo un ruido ambiental para la mujer, nadie se preocupaba por él. A partir del momento en que empieza a ser perjudicial para el hombre, se busca la solución. De todos modos, no me arriesgaré a hablar en estos términos, pues no quiero acusar de manera injustificada al cuerpo médico de misógino. En cualquier caso, el hecho de hablar del ronquido ha contribuido a que los afectados y sus acompañantes salieran a la luz. Ha permitido que se les tenga en cuenta y que se responda a las preguntas siguientes: ¿qué es el ronquido? ¿Qué se puede hacer contra él? Y tratar particularmente el caso del ronquido infantil. Primera parte. ¿Qué es el ronquido? A propósito de las definiciones históricas del ronquido, podemos retener la que hace Nodier en su Dictionnaire raison en Centugut de onomatopes, Diccionario razonado de las onomatopeyas, de 1808. Roncar, ronquido. El sonido que produce el aire fuertemente inspirado en la garganta y en la nariz de un hombre dormido. Y la de Littré, en su Dictionnaire de la langue française, Diccionario de la lengua francesa, de 1863. Ronquido. Sonido que produce algunas veces durante el sueño la vibración del velo del paladar, cuando el aire atraviesa la faringe, sobre todo durante la inspiración. En cualquier caso, hay que señalar que Nodier es un autor de tendencia claramente literaria, y que su definición se refiere sobre todo al sonido, mientras que la de Littré, que es lexicógrafo, es más técnica y precisa. Capítulo 1. El origen del ronquido. A continuación, se presenta un fragmento extraído del libro Teres Rakin del autor Émile Zola. Como tenía la cabeza echada hacia atrás, podía verse su cuello delgado, arrugado, en mitad del cual la nuez de la garganta, saliente y de un rojo ladrillo, subía con cada ronquido. Fin de la cita. Las definiciones del ronquido. Diferentes puntos de vista. ¿Qué es un ronquido? ¿Cuál es su definición? O más exactamente, ¿cuáles son sus definiciones? Las que se han hecho sobre el ronquido varían según el punto de vista empleado. La definición del diccionario es la más inmediata. El ronquido es un sonido, supuestamente desagradable e inoportuno,
originado por la nariz y la garganta que producen algunas personas cuando duermen. En esta definición se desarrolla el punto de vista del entorno. El ronquido está considerado como un ruido ambiental. Esta definición ha tenido en cuenta el aspecto performativo del ronquido, al menos al principio de la afección. La definición médica adopta un punto de vista más técnico. El ronquido es un sonido respiratorio relacionado con la vibración de los tejidos de la garganta. Esta definición nos proporciona una idea del mecanismo del ronquido propiamente dicho. Para finalizar, una definición más pragmática podría considerarlo como una señal de alarma, de alguna manera una afección que puede tener solución. Esta definición desarrolla un punto de vista práctico que demuestra la utilidad indirecta del ronquido, al tiempo que alarma ante sus complicaciones evolutivas. El origen del ronquido. Las vías aéreas superiores, abreviado como VAS. Las vías aéreas superiores condicionan el trayecto que recorre el aire que respiramos, tanto en la expiración como en la inspiración. Se extienden desde la entrada de las fosas nasales a los alveolos pulmonares, lugar de intercambio entre el gas carbónico que expulsamos y el oxígeno indispensable para nuestra existencia. Por definición, las vías aéreas superiores están situadas entre el orificio de entrada de las fosas nasales y las cuerdas vocales de la laringe. La tráquea, que sigue a continuación, es el primer segmento de las vías aéreas inferiores. Los 3 niveles de las vías aéreas superiores. Las VAS se distribuyen en 3 niveles reconocibles desde el exterior gracias a 3 órganos: la nariz, la boca y la nuez. Nivel superior. En él se encuentran la nariz y la parte trasera de la nariz. La nariz está formada por 2 fosas nasales separadas por una pared ósea y cartilaginosa. Cada fosa nasal tiene un orificio anterior, o ventana, en cuya entrada se sitúa una corona de pelos, cuyo papel es filtrar las impurezas del aire que respiramos. El orificio posterior, también llamado embudo, desemboca en la parte trasera de la nariz. En la pared lateral de cada fosa hay unas masas carnosas llamadas cornetes. Son muy ricos en tejido circulatorio y pueden congestionarse fácilmente. Su misión es calentar y humedecer el aire. Están recubiertos de una mucosa portadora de pequeños cilios que evacúan el moco nasal y las partículas de polvo que contiene el aire. Por tanto, el papel que desempeña la nariz es filtrar, calentar y humedecer el aire que respiramos. La parte trasera de la nariz o rinofaringe está situada en el mismo nivel que la nariz, por detrás de ella. Tiene la forma de un cubo comunicante inclinado hacia adelante, con las fosas nasales como orificio posterior. En sus lados desembocan los orificios de las trompas de Eustaquio, canales que unen la parte trasera de la nariz o el oído medio, y tienen como misión la aireación del oído. En la parte superior e inferior se sitúan, en los adultos, los restos de las vegetaciones adenoideas de la infancia. Nivel medio. En el nivel medio se sitúa la parte posterior de la garganta, u orofaringe. Por delante, limita con el velo del paladar, que separa la boca y la garganta de la orofaringe. Este velo está recubierto por una mucosa que puede ser de color rosa o rojo oscuro. Su borde inferior tiene forma ojival. En medio cuelga la úvula. En los lados, entre 2 pliegues llamados también pilares, se alojan las amígdalas, en algunas personas solo el espacio cicatrizado que ocupaban antes de ser operadas. La orofaringe es la continuación de la parte posterior de la nariz, que está situada encima. En este nivel, el espacio que se le concede al paso del aire es todavía bastante vasto. Poco a poco se estrecha al ir descendiendo. Nivel inferior. El nivel inferior está formado por la parte más baja y estrecha de la garganta. Está rodeado por la base de la lengua,
donde se sitúan dos formaciones linfoideas denominadas amígdalas de la base de la lengua. En la base de la lengua se adhiere la epiglotis, una válvula que impide que los alimentos penetren en las vías respiratorias inferiores. Justo por debajo se encuentra la entrada de la laringe con las cuerdas vocales. Por detrás, recubierto de músculos y de mucosas, se halla el bombeo más o menos acentuado de la columna vertebral cervical. Obstrucciones y obstáculos potenciales. Una buena respiración depende del paso del aire por este desfiladero, si bien existen obstáculos potenciales en todos los niveles. Obstáculos del nivel superior. En el nivel superior, el paso del aire puede verse obstruido en los siguientes puntos. La altura de la nariz puede sufrir la desviación del tabique nasal en un accidente, fractura, o a causa de un problema congénito, y provocar una congestión de los cornetes debida a un problema infeccioso, inflamatorio o alérgico. No es extraño que la desviación del tabique y la congestión sean factores asociados. La altura de la parte trasera de la nariz puede resultar afectada por un obstáculo retronasal, un quiste, un pólipo, grandes vegetaciones adenoideas o tumores diversos. Esta obstrucción nasal o retronasal será una de las causas de agravamiento del ronquido. Obstáculos del nivel medio. En el nivel medio es donde se produce el ronquido propiamente dicho. Más adelante se explicará de manera más detallada el papel que desempeña el velo del paladar en este trastorno. Obstáculos del nivel inferior. En el nivel inferior, el aumento del volumen de la base de la lengua y su relajación y caída hacia atrás forman un obstáculo que afecta a la válvula epiglótica. La desviación de la columna cervical por una mala posición o por artrosis puede ser otra de las causas de la obstrucción y ambos factores pueden estar asociados. El velo del paladar. Constitución. Anteriormente hemos visto el aspecto exterior. En realidad, el paladar propiamente dicho comprende el paladar óseo que separa la boca y las fosas nasales. El paladar blando, o velo del paladar, una de cuyas partes está reforzada con una banda muscular. La otra está compuesta por una mucosa y un tejido graso de consistencia suelta. La confluencia entre el paladar duro y el velo del paladar forma una especie de eje o bisagra, alrededor de la que dará vueltas el velo del paladar. Los músculos del velo del paladar, que garantizan el tono vocálico, forman dos grupos. El músculo tensor del velo, que lo mantiene separado de la pared trasera de la garganta, abriendo las ramificaciones respiratorias. El músculo elevador del velo, que lo sube y lo pega contra la garganta, cerrando así la comunicación con la nariz. La acción de estos dos grupos musculares está directamente relacionada con el funcionamiento del velo del paladar. Funcionamiento del velo del paladar en posición normal. Durante la respiración, el velo funciona como una puerta abierta en doble sentido. El tono muscular del tensor del velo es suficiente para dejar que el aire pase de manera adecuada, tanto en la inspiración como en la expiración. Durante la deglución funciona como una puerta abierta con sentido único. Cuando tragamos sólidos, líquidos o simplemente nuestra saliva, el velo del paladar sube para evitar el retroceso a las fosas nasales. Luego retoma su posición inicial para permitirnos respirar de nuevo. Funcionamiento del velo del paladar en posición cercana. Supongamos ahora que, por una razón o por otra, el espacio entre el velo del paladar y la pared de la garganta es muy reducido a causa del grosor de la pared o la inclinación del velo, demasiado retraído. Durante la inspiración, el aire, atraído por la abertura de la caja torácica y el ensanchamiento de los pulmones, tendrá dificultades para atravesar esta zona estrecha, y a su paso, hará que vibre el velo del paladar como la lengüeta de un clarinete,
esa pequeña lámina que vibra cuando se sopla por el instrumento. Esta vibración del velo es la que produce ese ruido tan desagradable al que llamamos ronquido, de la misma forma que la lengüeta de un clarinete produce un sonido, aunque más armónico. En el caso del ronquido, todo ocurre como si en vez de soplar por el instrumento se enchufara un aspirador por el otro extremo. El resultado sería exactamente el mismo. Ronquido activo y ronquido pasivo. Se puede emitir un ronquido activo resoplando, que sonaría de una manera similar al gruñido de un cerdo. Al producirlo se puede comprobar inmediatamente que por una parte, necesita una cierta contracción del velo del paladar y un esfuerzo real inspiratorio, y que, por otra parte, el sonido que resulta es claramente más fuerte si la boca está abierta. En el ronquido pasivo, el ronquido natural, por así decirlo, la acción de la gravedad sobre un velo demasiado pesado sustituye la contracción voluntaria de este último. Durante la expiración, la presión del aire ahogará el velo demasiado cercano a la garganta y lo adherirá en posición alta. Esta expiración estará hecha necesariamente por la boca. No obstante, el ronquido solo sería un ruido desagradable si no diera lugar durante su evolución a complicaciones más graves que adoptan la forma de bloqueos de las vías respiratorias. El colapso, origen de todas las complicaciones. La evolución del proceso del ronquido se produce por un agravamiento progresivo, haciendo que cada vez sea más difícil el paso del aire a la altura del obstáculo velar y comportando trastornos respiratorios cada vez más marcados. El efecto de aspirar. Supongamos por un instante que al final de un aspirador no se conectara un gran tubo anillado rígido como se suele hacer siempre, sino un tubo de caucho flexible. ¿Qué pasaría cuando se pusiera en marcha? Inmediatamente la presión del aspirador aplastaría el tubo y el mecanismo se bloquearía debido al colapso que se produciría. Una repercusión muy nociva. Esto es lo que ocurriría poco a poco a la altura de la parte baja de las vías aéreas superiores. A diferencia de las vías aéreas inferiores, tráquea, bronquios, que están provistas de anillos cartilaginosos para permanecer abiertas y resistir a las variaciones de presión del aire, como el tubo del aspirador normal. Las vías aéreas superiores son más parecidas a un tubo de caucho flexible. En estos casos, durante el transcurso de la evolución, la aspiración pulmonar será cada vez más fuerte. Las paredes de las vías aéreas superiores se aplastarán de una forma particular y la base de la lengua será atraída y aspirada hacia abajo hasta colocarse en posición vertical. La base de la lengua arrastra a la válvula epiglótica en su caída que, como ya se ha señalado, tiene tendencia a agravar la situación al bajar. De este modo, se producirá una especie de bloqueo mecánico de las vías aéreas superiores muy perjudicial. Esperamos que hayas disfrutado de este avance. Para seguir escuchando este audiolibro en Google Play Libros, utiliza el enlace en la descripción del video.